Gudden Owend am Journal. Et ass Reeszäit, mee een direkte Vol Lëtzebuerg-USA, dee vläicht vill Leit benotze géifen, gëtt et net. Een indirekten, deemools via Island, scho laang net méi. 10 Joer sinn et elo hier, datt de François Bausch als zoustännege Minister fir d'Mobilitéit eng direkt Fluchverbindung tëscht Lëtzebuerg an de Vereenegte Staate vun Amerika thematiséiert hat. Zanterhier koume vill weider Destinatiounen um Findel dobäi, awer kee Vol iwwer den Atlantik. Dat kéint elo änneren, ënnert dem Impuls vun der US-Ambassadrice Stacey Feinberg, mat där de Jeannot Ries geschwat huet. Wärend 43 Joer waren et d'Loftleidier, spéider d'Icelandair, déi mat Tëschestopp an Island Lëtzebuerg mat den USA verbonnen hunn. Am Januar 1999 goung dunn dat Kapitel op en Enn, dee Businessmodell war iwwerlieft. Am selwechte Joer huet d'Luxair et nach emol mat engem Direktvol probéiert. No 6 Méint war awer och déi Aventure eriwwer. Zanterhier gouf et e puer Uleef, d'Transatlantikstreck nees opliewen ze loossen, ouni Succès bis elo. Zanter ech hei ukomm si viru bal 9 Méint, ass dat fir mech eng Prioritéit. Eis zwee Länner hunn esou vill gemeinsam. Si si ganz wichteg, dat eent fir dat anert. Ech wëll et eis einfach, méi einfach maachen, eis géigesäiteg ze treffen. Zanter e puer Méint gëtt an de Kulissen un engem Non-Stop-Vol tëscht New York an dem Findel geschafft. Een Atout kéinten eventuell Douanesprozedure sinn, déi beim Depart schonn erleedegt géifen. En Zäitgewënn fir presséiert Businessleit, ma et wier ze fréi fir Detailer, sou d'Ambassadrice. Déi wëlle mir vertraulech hale bis eng offiziell Annonce ka gemaach ginn. Et gouf eng Rei Gespréicher iwwer Telefon a Zoom, ugefaange mat mir selwer an dann och mam Lëtzebuerger Ambassadeur. A mir féieren dës Diskussioune weider, wëll, wéi ech et gesot hunn, et ass eng Prioritéit a mir wëllen allebéid, datt et geschitt. We both want it to happen. Nieft dem Tourismus gëtt dermat gerechent, datt esou e Vol mat weidere Verbindungen a grouss US-Metropolen virop Businessleit unzéie wäert. I talk to so many business people. Ech schwätze mat esou ville Geschäftsleit aus Lëtzebuerg an aus den USA, déi soen, si géife méi maache wa se méi séier a méi einfach dohi kéinte kommen. Dat ass dat eenzegt, wat am Wee steet, d'Schwieregkeet, sech géigesäiteg ze fannen. Getting to each other. Vergësst ee vläicht, dass mer och verschidde Siègen, verschidden Entreprisen hei zu Lëtzebuerg hunn, déi souwuel an der Industrie wéi awer och an anere Beräicher vun eiser Ekonomie hei zu Lëtzebuerg schaffen. A grad dofir ass et wichteg, dass mer och eng direkt Connectioun hätte mat Amerika, well et esou vill méi einfach ass, fir déi Entreprisen och kënnen ze schaffen an och kënnen do nach weider d'Aktivitéiten hei zu Lëtzebuerg auszebauen. Hei um Findel steet de Generaldirekter vun der Luxair an de Startlächer. Déi nei Streck kéint och der nationaler Airline ze gutt kommen. Ech fannen déi Iddi wierklech gutt. Also mir si scho säit Joren am Kontakt mat amerikanesche Carrier och a mir soen hinnen, datt mir als Luxair prett sinn, hinnen och ze hëllefen, esou ee Marché ze developpéieren. Elo fir d'Luxair selwer ass dat elo den Ament kee Szenario. Mir hunn déi Fligeren net, déi mer dofir brauchen. Mee mir sinn awer ganz oppen, wa mer hei Passagéier kënne erabréngen. A mir wäerten och mat deene Kompanië wëlle komperéieren, fir déi dann zum Beispill op London City oder op Berlin, op all eis aner Destinatiounen ze bréngen. Dat ass eng flott Saach. Dat bréngt och zu Lëtzebuerg méi Transitpassagéier, wat de Flughafen nach méi interessant mécht. Déi definitiv Entscheedung läit bei der US Airline, déi de Vol an hire Programm ophuele soll. Zu Veianen gouf de Moie kuerz virun hallwer 5 e Bancomat gesprengt. Et gouf kee blesséiert. D'Zil vun den Täter war de Bancomat an der Rue de la Frontière, direkt un der däitscher Grenz. D'Täter krute keng Sue mat a sinn op der Flucht. Et gëtt no engem wäisse Mercedes-Benz Cabrio gesicht mat schwaarzem Daach. Um Auto ass d'Lëtzebuerger Plack IQ 8591, déi allerdéngs geklaut ass. Wien den Auto gesinn huet, soll sech bei der Police um 113 mellen. De Bensinn gëtt muer méi bëlleg, beim 95er ass et eng Baisse vun 3,9 Cent de Liter. D'Lëtzebuerger Arméi huet haut zu Useldeng hir nei Zaldotinnen an Zaldote vereedegt. Fir siwe Fraen an 49 Männer ass domadder eng intensiv Ausbildung op en Enn gaang a si hu versprach, der Natioun ze déngen. An enger Zäit, an där d'Sécherheetslag an Europa ëmmer méi am Fokus steet, kritt esou eng Promesse solennelle eng besonnesch Bedeitung. Lynn Cruchten. Militärmusek, Kommandoen a stramm stoen. Fir d'Membere vun der 209. Rekruttepartie ass haut de Moment komm, op dee si méintelaang higeschafft hunn. Mat hirer Vereedegung goufe si offiziell an d'Reie vun der Lëtzebuerger Arméi opgeholl. Je promets fidélité au Grand-Duc et au drapeau, obéissance à la. D'Fourragère, déi bei der Promesse solennelle iwwerreecht gëtt, ass méi wéi nëmmen en Deel vun der Uniform. Si markéiert den Ofschloss vun der Grondausbildung an den Iwwergang vum Rekrutt zum vollwäertegen Zaldot. Et ass een natierlech mega stolz drop, wann een den Éischte gëtt. An ech hu mech fir d'Arméi entscheet, well dat mäin Dramjob ass. Dat huet alles ugefaangen am Lycée. Do war ech eng Kéier op enger Porte ouverte an do souz ech am Hammer an do war ech einfach verkaf an do wosst ech ganz genau, wou ech hi wëll. An dat ass och mäin absoluten Dram, fir komplett Karriär ze maache bei der Arméi. De Wee bis zur Vereedegung zum Zaldot ass usprochsvoll. Net all déi 90 Kandidaten, déi d'Ausbildung ugefaangen haten, stoungen haut op der Plaz. 10 Prozent haten direkt an der éischter Woch opginn. Un déi, déi dann awer haut am Krees vun hire Famillen a Frënn geéiert goufen, war et de Message, datt et als Zaldot méi op d'Behuelen wéi op d'Kënnen ukënnt. Mer hu léiwer Leit, op déi mer eis verloosse kënnen, déi mer wëssen, dass se wäerten hiert Bescht maachen, wéi een, dee Gutt schéisst, schnell leeft, vill Klimmzich meet an nach méi schnell iwwerleet, mee op deen ee sech net verloosse kann. An Zäite vu Krich an Europa géif ee sech als Arméimember nees méi bewosst iwwert seng Missioune ginn, nämlech seng Fra oder säi Mann ze stoen, fir Land a Leit ze verdeedegen, och wann d'Ufuerderunge sech an de leschte Jore verännert hunn. D'Arméi, déi ass vill méi technologesch ginn. Dat heescht, wann een haut an d'Arméi kënnt, dann huet een e ganz Koup Apparater ze bedéngen, déi méi komplex gi sinn. Et ass ganz vill Informatik dobannendranner. An esouguer bei deene Saachen, wou een éischter an dem Combat gebraucht, huet een awer ganz vill Digitalisatioun mat derbäi. D'Regierung wëll dann och weider an d'Arméi investéieren an de Beruff méi attraktiv maachen. Op der enger Säit sinn et d'Capacitéiten, déi mer brauchen, och fir eis NATO-Ziler ze erreechen, dass mer wierklech eng performant Arméi hunn an natierlech engem kollektive Kontext, wou mer mat den Alliéierte schaffen. Mir wäerte misse rekrutéieren. Dat heescht, mir hu jo schonn um Sold vun den Zaldotinnen an Zaldoten nogebessert. Ech mengen, do wäerten och nach aner Mesurë kommen. Donieft soll a vereelzt Infrastrukture wéi d'Schéisstänn investéiert ginn, sou nach d'Ministesch am Kader vun der Vereedegungszeremonie, déi vun der Militärmusek mat eiser Heemecht ofgeschloss gouf. Et gëtt erëm richteg waarm déi nächst Deeg. D'Gefor vu Bloalgen an de Gewässer klëmmt. Elo sinn der um ieweschten Deel vum Séi zu Wäiswampech festgestallt ginn, sou dass et elo do verbueden ass schwammen ze goen. D'Waasserwirtschaftsamt réit och dovunner of, dass Déieren aus dem Séi drénken oder dass een do fësche geet. Den ënneschten Deel vum Séi ass bis ewell net betraff. Zu Esch soll nach dëst Joer eng Steier vu bis zu 10.000 Euro op eidel Wunnengen agefouert ginn, sou den Escher Buergermeeschter Christian Weis de Moien als eisen Invité um Radio. No engem Joer am Austausch mam Inneministère soll déi Tax elo kommen. Si ganz zouversichtlech, dass mer elo dësen Hierscht dat kënne stëmmen an dass mer dann déi Tax wäerten aféieren. Dat bedeit, dass en Fonctioun vun der Gréisst vun de Wunnengen, och en Fonctioun vun der Dauer, wéi se eidel stinn, deelweis bis zu 10.000 Euro Tax op eng eidel Wunneng kënnen da besteiert ginn. An Thema am Interview, deen der ganz op rtl LU fannt, war och déi rezent Plainte vum Promoteur Kindy Fritsch géint d'Stad Esch. Muer de Moien ass dann de Buergermeeschter vu Bech, de Max Pesch, Invité um Radio. Bei eise franséischen Noper gëtt nach ëmmer op e puer Fronte géint déi schro Bëschbränn gekämpft. An der Gironde hat d'Lag sech stabiliséiert, mee et ginn ëmmer erëm nei Ausbréch vu Feieren, soudass d'Autoritéiten haut preventiv 4.000 weider Persoune vun touristesche Siten evakuéiere gelooss hunn. Detailer an soss international Neiegkeete vum Petz Bartz. Et ass David géint Goliath, soen d'Pompjeeën am Sud-Ouest. An der Regioun Lège-Cap-Ferret riskéieren déi gréisstendeels geläschte Bränn erëm unzegoen. Et ass eng aussergewéinlech Erausfuerderung, d'Feier ze fixéieren an ze verhënneren, datt et weider spreet. We have a rule of 30. Mir hunn d'Reegel vun 30, wann d'Temperatur iwwer 30 Grad läit, wann de Wand eng Vitess huet iwwer 30 Stonnekilometer a wann d'Fiichtegkeet ënner 30 Prozent läit, sinn all Konditiounen erfëllt fir e richtegt grousst Feier. A genee dat ass den Ament de Fall. Eng nei Hëtztwell kann zu neie Katastrophe féieren. Muer soll den Thermometer op 41 Grad klammen. 42.000 Hektar si bis ewell an der Gironde verbrannt. Attention, monsieur il a des il est armé, attention! Bei der Porte de Clichy zu Paräis ass haut de Moien e Mann Amok gelaf an huet 3 Frae mat Messeren attackéiert a verwonnt. Eng dovun ass enceinte. Keent vun den 3 Affer am Alter vun 19, 24 a 36 Joer wier den Autoritéiten no a Liewesgefor. De Mann konnt mat Hëllef vu Passante gestoppt a festgeholl ginn. Iwwer dem presuméierten Täter seng Motiver ass nach näischt offiziell. E schwéiert Äerdbiewe vu 7,1 op der Richterskala huet de Süde vu Japan haut getraff. De Schued un Infrastrukturen ass grouss. D'Haaptsuerg gëllt awer de méiglechen Affer an engem Akafszenter an der Stad Kumamoto, deen zum Deel an de Koup gefall ass a wou vill Leit ënnert dem futtisse Gemaier gefaange sinn. 20 bis 30 Persoune géife vermësst ginn. De Vott an der UNO zu New York wor däitlech, 144 Natiounen hunn e weidert Mandat fir den UNO-Mënscherechtskommissär Volker Türk gestëmmt. Am UNO-Sécherheetsrot huet dat zu engem diplomateschen Incident tëscht Washington a Paräis gefouert, well Frankräich ënnerstrach huet, datt d'USA, dat fréiert Land vun der Fräiheet, mëttlerweil d'selwecht ofstëmme wéi aner Autokratien. Ënnert den 10 Länner géint de Volker Türk sinn nieft den USA nach Israel, Russland, Nordkorea an d'Militärdiktaturen Mali a Burkina Faso. Gëschter hat d'US-Delegatioun demonstrativ dowéinst de Sall verlooss, well Frankräich dat kritiséiert hat. Et ass dat richtegt Wieder dofir, elo scho bal erëm ze waarm. De Beachvolleyball um Escher Galiebierg huet eng laang Traditioun. An den nonzeger Jore gouf ugefaangen, den Tournoi ze organiséieren. Séier war en iwwert d'Grenzen eraus bekannt a Joer fir Joer kommen Honnerte vu Leit sech um leschte Weekend vum Juli op Esch ameséieren. De Christopher Schaar mat engem Stëmmungsbild. Sand, Sonn, bloen Himmel a gutt Laun, dat zeechent den LBO, den Luxembourg Beach Open aus. Zu Esch um Gaalgebierg gouf leschte Weekend déi 31. Editioun organiséiert. Vill jonk Leit haten hire Spaass. E puer flotter Stonne mat Frënn a Kolleege verbréngen, e puer Matcher spillen a gläichzäiteg eng grouss Portioun Amusement. Do kënnt keng Langweil op. Et ass all Joer eng super Stëmmung, et gesäit ee Leit erëm, déi een d'ganzt Joer net gesinn huet an voilà, mär si scho laang dobäi. Mir hunn zwar leider nach ni gewonn, mee ech mengen d'nächst Joer ass et un eis. Mir hunn ganz vill Spaass. Jo, mir sinn net komm fir ze gewannen, dat si mer schonn, deem si mer scho bewosst. C'est très chouette, il y a beaucoup de monde, beaucoup d'équipes, tout le monde est super motivé et tout le monde est super fair play, donc que de la bonne ambiance. Et kënnt een ëmmer op en Turnéier fir eppes ze gewannen an ech hoffen dat packe mer och haut. Mir hunn eng ganz gutt Equipe am Fong. 70 Ekippen hunn op 5 verschiddenen Terrainen gespillt. Dovunner waren der 10 Mixed Ekippen, dat heescht wou Dammen an Hären zesummen ëm Punkte gestridden hunn. De Beach Open huet eng laang Traditioun zu Esch an déi soll och nach déi nächste Joren erhale bleiwen. Dëse Moment ass wierklech de Changement vum dem klenge Sylvain sicht seng Mamm oder d'Sahara-Schnorchler op eben déi, soen ech scho bal, hir Kanner, déi elo da wahrscheinlech elo ufänken mat ufanks 20 Ekippen ze maachen. A sou geet dat da weider vu Generatioun op Generatioun. Voilà, mir hunn dat och iwwerholl vun enger Ekipp, déi virun eis do war. An da kucke mer och, datt no eis dat nach wäert déi nächst 30 Joer esou weidergoen. Déi éischt Kéier hunn ech hei mat der Schëpp am Sand gespillt, wou d'Generatioun virdrun et organiséiert huet. Dat heescht, ech si ganz houfreg, elo kënnen hei mat dat ze organiséieren an dem Escher Vollek an och den aneren eppes unzebidden. An ech hoffen, datt dat hei nach laang Jore wäert weidergoen. De Spaass steet also bei dësem Event am Virdergronn. All Ekipp besteet aus 4 Spiller. A wann och net ëm eng gëlle Kou gespillt gëtt, verléiere mécht trotzdeem kee gären. Déi meescht Leit deenen ech begéinen hunn e Laachen am Gesiit, och wa se de leschte Match verluer hunn. Jo, et ass wierklech eng gutt Stëmmung hei. Et ass all Joers eng immens Stëmmung, et ass d'Leit een ëmmer erëm déi nämmlecht Leit erëm, et ass ëmmer, et ass ëmmer immens flott. D'Ambiance ass super hei, wéi all Joers, d'Wieder ass gutt an et stëmmt einfach. Et si vill Leit do, d'Wieder ass gutt an d'Leit spille gutt. De Beach Open ass mëttlerweil erëm Schnéi vu gëschter. De Sand ass fortgeschëppt. Elo heescht et nees e Joer Gedold hunn. Souwäit de Journal. Bei eis geet et elo gläich weider mam Summermagazin, eiser neier Live-Emissioun Rock am Gaart. D'Rosa Clementi ass dofir fir eis an der Fiels. Mir schalte mol bei hatt. Jo Rosa, gudden Owend. Wat huet et dann op sech mat dëser neier Sendung? Jo, schéine gudden Owend, Mariette, hei aus der Fiels, wéi s de gesot hues. Dat ass ganz einfach, Rock am Gaart, dat heescht mir bréngen e Concert an an Äre Gaart. An d'Konzept, dat erklären ech natierlech ganz kuerz. Mir hunn en Opruff am Virfeld gestart an do hu mer déi schéinste Gäert am Land gesicht an et hu sech vill Leit gemellt, vill Leit hu Fotoen erageschéckt a mir hunn der 4 ausgewielt. A bei deene Leit, also bei deene 4 Gäert melle mir eis dann Bis e Freideg nach all Owend live eben vun der Plaz. An dat Ganzt ass awer, wéi et den Numm scho seet, Rock am Gaart mat Musek verbonnen. Highlight sinn d'Bands, déi mir bei d'Leit an de Gaart bréngen. Dat Ganzt, dat leeft wéi gesot bis e Freideg den Owend hei an der Fiels mat mir. Muer ass d'Fabienne Zwally dann an engem anere Gaart zu Keespelt an. Dann ass natierlech och eng aner Band do. Wien dann haut den Owend spillt, dat wëll ech iech elo net direkt verroden. Dofir musst der natierlech eralauschteren an kucken lo geschwënn am Summermack Rock am Gaart. Mir sinn op alle Fall alleguer prett hei, d'Invitéë si prett. Dofir ginn ech zréck bei dech a bis geschwënn hoffentlech. Merci Rosa, da wënschen ech iech vill Spaass bei dëser Emissioun an nach e schéinen Owend. Äddi.